Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Tagini teḍra-d lesnin-agi ineggura. Taqsiṭ-agi ad wen-d-neḥku akka, bien sûr, ɣef wigad i iḥekmen ddunit. Taqsiṭ i yeḍran lesnin-agi ineggura, la date akk ur ẓriɣ ara, neɣ en 2002, neɣ melmi akken i teḍra. Teẓram asgi i tewwet akken Isṛayil, les sionistes i tt-yewwten akkenni Ɣezza, bombardin akken Ɣezza, dinna deg la Palestine. Kkren après kra n wigad i yellan contre Isṛayil dinna deg Marikan. Ruḥen-d ad ɛeggḍen dinna deg New York, ad ɛeggḍen contre Isṛayil. Netta yella yiwen dinna yesɛa taḥanut yeznuzuy les drapeaux, bien sûr, wagi i yesɛan akka taḥanut d asioniste diɣenna. Yesɛa akk les drapeaux n ddunit yeznuzuy-it dinna. Après sina, kecmen-d ar ɣur-s ad aɣen drapeau la Palestine bac ad ɛeggḍen, xedmen la manifestation. Yenna-yasen, ur sɛiɣ ara drapeau-agi la Palestine-agi. Ini-as, meɛna tella drapeau-agi deg uwdayen, les sionistes. Tella, ini-as, ma tebɣam ad tt-taɣem. Acu ara nexdem nekkni contre Isṛayil, ad naɣ drapeau n Isṛayil? Ini-as, sserɣet-tt. Lmuhim, belli ad tesserɣem, ad d-tban belli contre Isṛayil i tellam. Ad teẓrem l'intelligence i sɛan. Ufan-d nekkni s kan ki taɛlamt-iw ad tesserɣem. Ad tẓer lɛibad yettkalkulin. Ifka-yasen netta taɛlamin, ur teqqim taɛlamt-ines n Isṛayil, sserɣent-tt. Win iger-d iṣurdiyen iberkanen, automatiquement iṣurdiyen-nni ad d-ruḥen daɣen ar Isṛayil, ad d-aɣen daɣen leslaḥ, yes-sen as ara wten la Palestine, ad teẓrem ttxemmam i ttxemmimen nitni par rapport ar ɣur-neɣ. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ar tufat.